ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على من بعثه ربنا رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أيها الإخوة الكرام، يسعدني في هذا المساء المبارك إن شاء الله تعالى أن ألتقي بكم وأتدارس وإياكم أمرا من أمور الدين، بل هو من أعظمها، وهو الثبات على سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. ولا شك ولا ريب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. فما قاله صلى الله عليه وسلم هو مثل ما قاله الله رب العزة والجلال. ولا يخفى على الجميع أن سنة محمد صلى الله عليه وسلم هي المصدر الثاني من مصادر التشريع الإسلامي، وأن السنة فيها الأحكام والآداب وغير ذلك. وهذه الأحكام قد تكون على سبيل الوجوب والفرض، وقد تكون على سبيل الاستحباب، وقد تكون على سبيل التحريم، وقد تكون على سبيل كراهة التنزيه أو الكراهة التحريم. فما يقال في أحكام القرآن يقال في أحكام السنة. وعلى هذا فإننا عندما نتكلم عن سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم نتكلم على أنها وحي من عند الله تبارك وتعالى إذا صح الحديث فيها، كما قال الرب تبارك وتعالى في ذلك: إن هو إلا وحي يوحى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tamu kita dan guru kita, Syekh Dr. Adil Hafizahullah Ta'ala, memulai untaian nasihatnya dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersolawat dan mengucapkan salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya dan pengikutnya yang istiqamah hingga yaumul qiyamah. Kemudian beliau berkata, sungguh teramat sangat membahagiakan aku perjumpaan di malam hari ini. Kita dikumpulkan di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersama-sama mengkaji agama Allah, khususnya tentang sebab-sebab yang akan menjadikan kita tegar di atas as-sunnah. Kemudian beliau membuka untaian nasihatnya dengan mengingatkan bahwa tanpa ragu untuk kita meyakini apa yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam merupakan petunjuk dari Allah. Saat Nabi bersabda, yang artinya sungguh telah dianugerahkan kepadaku, diberikan kepadaku Al-Quran dan yang sepertinya, barang tentu saat dikatakan yang sepertinya berarti kedudukannya dia adalah sesuatu yang turun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dibawa Nabi hakikatnya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan as-sunnah
merupakan sumber hukum di dalam agama kita. Kedudukannya tentunya sebagaimana Al-Quran Al-Karim. Dan tentunya kita mengingat bahwa di dalam As-Sunnah di sana ada hukum-hukum, ada adab sebagaimana yang ada di dalam Al-Quran. Dan ada kalanya pula hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran bersifat wajib, ada kalanya bersifat mustahab atau sunnah, ada kalanya bersifat karahah atau makruh, tapi ada kalanya pula makruh ini sifatnya tanzih, dan ada kalanya sifatnya adalah tahrim. Dan semua hukum yang berkaitan atau yang ada di dalam Al-Quran, yang diberlakukan di dalam Al-Quran, maka demikian pula diberlakukan di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan di pertemuan kali ini perbincangan kita dibingkai dalam sebuah keyakinan bahwa sabda Nabi merupakan bagian daripada wahyu yang Allah turunkan. Tentunya dengan syarat tatkala sunnah yang datang kepada kita melalui periwayatan yang sahih. Ketika datang riwayat yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh hakikatnya merupakan wahyu yang diwahyukan. وإذا كانت السنة النبوية بهذه الصورة الواضحة فإنه في الحقيقة أنها هي دين الإسلام. دين الإسلام لا يعتمد فقط على القرآن لوحده ولا على السنة لوحدها، إذ أن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وكان فيما أنزل من القرآن أنه قال لتبين للناس ما نزل إليهم، فكانت السنة مبينة ومفسرة لما أنزله الله تبارك وتعالى على عباده. وفي حقيقة الأمر أن الاستقامة على السنة هي الاستقامة على الدين كله، إلا أننا نخصص في هذه المحاضرة ما يخص السنة والاعتناء بالسنة والسير على ما سار عليه سلف هذه الأمة. وإن شاء الله نذكر بعض ما يعين الإنسان المسلم على الاستقامة على السنة. نعم. Ketika sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki kedudukan yang demikian mulia, maka hakikatnya as-sunnah itu merupakan agama kita, bagian daripada agama kita. Seorang tidak boleh untuk hanya menyandarkan agama dengan Al-Quran atau dengan as-sunnah. Tetapi tentunya agama ini sempurna dengan keduanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tugas untuk menerangkan akan firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang telah diturunkan kepadanya, sebagaimana firman Allah yang artinya, sungguh engkau berkewajiban untuk menjelaskan apa yang diturunkan kepadamu kepada umat manusia. Oleh sebab itu, kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat jelas. Itu menjelaskan apa yang diturunkan kepadanya. Dan hakikatnya upaya seorang hamba untuk istiqamah di atas sunnah hakikatnya adalah
al-istiqamah di atas seluruh bagian agama. Adapun kajian kita di malam hari ini akan kami fokuskan perihal bagaimana upaya yang harus kita lakukan berhadapan dengan as-sunnah, dan bagaimana contoh yang telah nyata yang menjadi suri teladan bagi kita dari salaful ummah di dalam meniti agama ini. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يحث أمته على التمسك بسنته صلى الله عليه وسلم، ويأمر من جاء بعدهم أن يعضوا عليها بأواخر الأضراس كناية عن شدة التمسك بها. وكذلك ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الخلفاء الراشدين من بعده أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أن ما يصدر عنهم سنة، فقال: سنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. وذكر في بعض الأحاديث أن المتمسك بهذا الدين والسنة في آخر الزمان يكون له أجر 50. ولما استغرب الصحابة رضي الله عنهم كيف يأتي أقوام من بعدنا ولم يشاهدوا التنزيل ولم يصحبوا الرسول صلى الله عليه وسلم ويكون لهم من الأجر العظيم عدد 50 منهم، فقالوا: منا يا رسول الله أم منهم؟ قال: بل منكم. وقد فسر ذلك بأن في آخر الزمان يقل فيه من يعين الإنسان على التمسك بالسنة وهذا الدين، ويحصل لهم من الغربة الشيء الكثير. فالمتمسك بالدين في آخر الزمان كما ورد في الحديث كالقابض على الجمر، ولا شك أنه أمر عظيم فظيع عندما يتمسك الإنسان بهذا الدين وحقيقة الدين المتمثلة بالاقتداء برسول رب العالمين. Perhatikan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya, pegangi oleh kalian sunnahku dan sunnahnya para al-khulafa ar-rasyidin, dan gigitlah dengan gigi gerahammu, dan hati-hatilah kalian dengan perkara-perkara yang baru yang dinisbatkan kepada agama. Ketahuilah bahwa segala sesuatu yang baru yang dinisbatkan kepada agama merupakan perkara yang bid'ah, dan setiap bid'ah adalah kesesatan. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam memotivasi umat ini untuk senantiasa berpegang teguh dengan sunnahnya yang mulia. Dan perhatikan dalam hadis di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada umat yang setelahnya untuk memegangi, bahkan dengan pensifatan yang lebih tegas, gigitlah dengan gigi gerahammu. Ini merupakan peringatan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saat Nabi menyebutkan pegangi oleh kalian sunnahku dan sunnahnya para al-khulafa ar-rasyidin, maka sungguh apa yang diwariskan
oleh para khulafa Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali radhiyallahu taala anhum ajma'in, merupakan sunnah yang harus kita ikuti. Ketahuilah, ketika zaman semakin menjauh dari masa Nabi, maka sungguh orang yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi, dia akan mendapatkan keutamaan yang demikian tinggi, mendapatkan 50 keutamaan, 50 daripada pahala sebagaimana didapatkan oleh para sahabat. Dan ini sangat mengherankan para sahabat, karena para sahabat mengetahui bahwa umat yang setelahnya nanti bukanlah mereka umat yang hidup bersama Nabi, bahkan tidak pernah berjumpa dengan mereka, yaitu para sahabat. Sehingga mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam perihal keutamaan yang Allah berikan kepada mereka. Apakah 50 yang disebutkan adalah 50 dari kalangan mereka atau 50 dari kalangan kami para sahabat? Apa jawab Nabi? Minkum, yaitu 50 dari kalian para sahabat. Dan ini menunjukkan betapa mulianya orang-orang yang istiqamah memegangi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman. Di sini para ulama mentafsirkan alasan kenapa mereka mendapatkan keutamaan yang demikian besar. Di antaranya para ulama mentafsirkan sedikitnya, dikarenakan sedikitnya orang-orang yang mau membantu mereka untuk tegaknya sunnah di dalam kehidupan, sehingga terjadilah keterasingan bagi orang-orang yang ingin tegar di atas as-sunnah. Bahkan dengan jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam mensifati orang-orang yang berupaya istiqamah di atas as-sunnah seakan-akan memegangi bara api, dan menunjukkan bahwa perkara ini merupakan perkara yang sangat dahsyat dan juga menunjukkan kedudukan yang sangat tinggi. Barang siapa yang berpegang dan bersabar, maka sungguh dia akan mendapatkan keutamaan. أيها الإخوة الأكارم، لقد أدرك صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عظيم الاستقامة واتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فها هم يسمعون قول الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فقد أدركوا تماما أن لا اختيار لهم مع اختيار النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولا كلام لهم مع كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإنما الذي فهموه الاتباع وعدم الابتداع. أدركوا ذلك كله وطبقوه وحرصوا عليه، وأنكروا على كل من خالف قول النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وانظروا يا رحمكم الله في صلح الحديبية عندما هم النبي صلى الله عليه وسلم أن يتحلل من عمرته، وقد أهمهم الصحابة جميعا أن يرجعوا دون أن يعتمروا، ويبقى صلى الله عليه وسلم في خيمته مغتما لهذا الأمر أيما اغتمام، وتدخل عليه إحدى زوجاته وتشير عليه بأمر عظيم: اخرج يا رسول الله،
وأمر حالقك ليحلقك، فإنهم سيفعلون ذلك. ويأخذ بنصيحة زوجته ثم يأمر بحلاقه ويحلقه. فما إن يرى المسلمون هذا المنظر إلا ويكاد يقتل بعضهم بعضا من سرعة الامتثال لفعل النبي صلى الله عليه وسلم، دون أن يتدخل في ذلك عقل ولا عاطفة. وخذوا مثالا آخر: يصلي بالناس ثم يأتيه الخبر من السماء أن في إحدى نعليك أذى، فيخلعهما صلى الله عليه وسلم ويخلع من وراءه أحذيتهم امتثالا وتطبيقا واقتداء بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم يخبرهم بأن جبريل قد أخبره أن فيها أذى، لكن انظروا وفقكم الله كيف الحرص والاستقامة على تطبيق سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والاقتداء به دون أن يرجعوا لعقولهم. ولما يحكي النبي صلى الله عليه وسلم لرجل من الأنصار، وكان رجلا لا يؤبه له وليس ذا شأن، وكان يقال له جليبيب، فقال له مرة: يا جليبيب ألا تزوجت؟ فقال: ومن يزوجني يا رسول الله؟ وكأنه يقول رضي الله عنه وأرضاه: أنا جليبيب المعروف الذي لا يؤبه له لا مال ولا حسب ولا قبيلة. فقال له صلى الله عليه وسلم: اذهب إلى بيت فلان ابن فلان وقل لهم أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول لكم زوجوني. فذهب جليبيب فقالوا: من قال جليبيب؟ قال: ما وراءك؟ قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لكم زوجوني. قال: أستشر أمها. فلما رجع إلى أم البنت فقالت جليبيب: إذا كان لرسول الله فحيهلا وقرة عين، أما جليبيب قل له لا توجد عندنا بنات نزوجهن. وقبل أن يغادر جليبيب بل غادر، فإذا بالبنت تسمع هذه المقولة أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكم زوجوني. فقالت لأبويها: كيف تردون على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ زوجوني وإن الله لا يضيعني. عرفت الفقيهة أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يختار لها إلا ما كان فيه خير لها. الحاصل أنه نادوه وقالوا له: تعال نزوجك، كرامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وبقية القصة أن صارخا سمع بالمدينة أن جيشا يقتحمها، وكان من ضمن من فزع لهذا الصوت جليبيب. وبعد أن تنتهي هذه الغارة على المدينة فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يسأل عنه، فيبحث عنه ويوجد قد قتل 7 ثم قتلوه. فيقف صلى الله عليه وسلم ويضع يده الكريمة تحت رأسه ويقول: جليبيب مني وأنا منه، قتلهم ثم قتل 7 وقتلوه.
فانظروا يا رحمكم الله كيف هذه المبادرة لأمر النبي صلى الله عليه وسلم وحسن الاتباع له. نعم، بالمختصر يعني لا نطيل. نعم. Ayolah ikhwah, sungguh para sahabat merupakan generasi yang sangat mulia. Tidaklah sekadar mereka berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi mereka umat yang demikian antusias dan semangat untuk selalu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam di semua permasalahan. Tidak ada pilihan dalam kehidupan mereka kecuali apa yang telah diperintahkan oleh Nabi merupakan sesuatu yang paling mulia. Firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya, dan tidaklah pantas bagi seorang lelaki yang beriman, tidak pula seorang wanita yang beriman, ketika Allah dan Rasulnya telah memberikan suatu pilihan untuk mereka memiliki pilihan yang lainnya. Ayat ini sedemikian hidup di kalangan para sahabat, bagaimana mereka mendapatkan kelezatan dan kenikmatan untuk selalu mengikuti apa yang diperintahkan Nabi, dan itu menjadi pilihan bagi mereka. Tidak ada yang lebih utama dari sebuah pilihan melebihi pilihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terpenting bagi mereka adalah bersegera dan bergegas untuk meneladani semua yang telah diperintahkan dan dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanpa sedikit pun untuk mereka mengingkari, meragukan, karena mereka yakin hakikatnya ketika itu merupakan pilihan Rasulullah, maka itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, di saat terjadi perjanjian antara kaum muslimin dengan orang-orang musyrikin Quraisy di kisah Hudaybiyah, yang mana pada akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensepakati, setuju untuk Rasulullah mundur dan tidak menunaikan ibadah umrah di tahun itu. Barang tentu para sahabat ada sedikit kekecewaan, karena mereka berharapan, dan harapan mereka besar untuk bisa memasuki Mekah dan menunaikan ibadah umrah. Dan melihat kondisi yang seperti ini, Nabi terasa bersedih. Maka Nabi masuk ke dalam khaymahnya atau kemahnya. Kemudian datanglah salah satu istri Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya menyatakan, "Wahai Rasulullah, keluarlah engkau dan cukurlah kepalamu. Saya yakin mereka semuanya akan bergegas untuk mencukuri kepala mereka mengikuti engkau." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun keluar dan menyuruh salah seorang yang bisa mencukur kepalanya, atau tukang cukur untuk mencukur kepalanya, mengunduli rambutnya. Maka saat itu bergegaslah seluruh para sahabat dengan tanpa tanya, mereka mencukuri atau menggunduli rambut Rasulullah menggunduli rambut-rambut mereka, kepala mereka. Tidaklah mereka bertanya tentang perihal dan alasan masuk akal ataupun tidak masuk akal. Mereka tidak menyertakan perasaan dan alam pikiran mereka. Yang mereka ikutkan adalah keyakinan dan sikap setia untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat ketika Nabi menunaikan salat, tiba-tiba Nabi melepaskan sandalnya di tengah-tengah salatnya. Maka
Para sahabat pun bersegera untuk juga melepaskan sandal-sandal mereka. Tidaklah mereka ada di pikiran mereka kenapa dan ada apa. Nabi melakukan, maka mereka bersegera untuk mengikutinya. Yang pada akhirnya Nabi mengabarkan bahwasanya Jibril telah mengabarkan bahwa di sandalnya ada sesuatu yang najis. Maka perhatikan, wahai ikhwah, semangat yang dimiliki oleh para sahabat, upaya untuk istiqamah dengan cara senantiasa meneladani dan bergegas untuk mengikuti segala sesuatu apa yang datang dari Nabi, tanpa mereka mengembalikan kepada akal mereka apalagi perasaan mereka. Julaibib, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia adalah orang yang tidak memiliki kedudukan di tengah-tengah masyarakat, tidak memiliki strata sosial di kalangan masyarakat, orang yang miskin, tidak memiliki garis keturunan yang masyhur. Tapi Nabi kemudian berkata kepadanya, wahai Julaibib, tidakkah engkau menikah? Kata Julaibib, bagaimana mungkin aku menikah wahai Nabi? Harta aku tidak punya, keturunan aku tidak punya, kabilah yang mulia pun juga tidak punya, bukan dari kabilah yang terkenal dan masyhur. Tapi apa kata Nabi? Wahai Julaibib, pergilah engkau ke keluarga fulan dan katakan, aku adalah utusan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memerintahkan untuk supaya menikahkan anak wanitanya dengan Julaibib. Maka berangkatlah Julaibib menuju kepada salah satu keluarga yang ditunjuk oleh Nabi. Kemudian dia menyatakan, sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan aku untuk supaya menikahkan anakmu. Terbayang di benak orang tua ini bahwa seakan-akan yang melamar anaknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka pun bergegas. Tapi Julaibib pun menyatakan, bukan. Akan tetapi Nabi memerintahkan untuk supaya menikahkan anak wanitamu atau putrimu untukku. Untukmu katanya. Maka dia bertanya kepada istrinya, dan istrinya pun sempat ragu. Maka anak gadisnya atau putrinya ketika mendengarkan bahwasanya dia diperintahkan Nabi untuk mendatangi keluarganya dan menikahkan putrinya dengannya, maka dengan suara yang cukup keras dari balik biliknya dia berkata, wahai ayahku, nikahkanlah aku dengannya. Sungguh ini merupakan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perhatikan kata beliau, kalau itu perintah Allah, aku yakin Allah tidak akan menyia-nyiakan aku. Inilah bagaimana sikap setia dan bergegas untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena mereka yakin pilihan Nabi pasti yang terbaik, pilihan Nabi pasti yang paling mulia. Dan ternyata pada akhirnya Julaibib di suatu kisah di peperangan, beliau merupakan pasukan pilihan, dan saat beliau berhasil membunuh 7 orang dari kalangan orang-orang kafir, pada akhirnya beliau pun dibunuh oleh orang-orang kafir dan syahidlah beliau dan mendapatkan kedudukan yang paling mulia. Intinya yang paling penting, perhatikan bagaimana sikap untuk mereka bergegas melakukan dan mengikuti apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, adzan awal sebelum setengah. Adzan dulu kemudian lanjutkan. باقي على يقول الرب تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قدوة
حسنة في اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والسؤال يطرح نفسه: من الذي وصى باقتداء النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ إنه رب العزة والجلال: لقد كان لكم وما زال في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. حقيقة الإيمان بالله وباليوم الآخر، فمن كان عنده هذا الإيمان كان عنده هذا الاقتداء به صلى الله عليه وسلم. واسمعوا يا رعاكم الله إلى قول الرب تبارك وتعالى وهو يقول: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم والله غفور رحيم. يجلس عمر بن الخطاب مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويقول: يا رسول الله، إنك أحب إلي من كل شيء إلا نفسي. قال: لا يا عمر، حتى أكون أحب إليك من نفسك. قال: الآن يا رسول الله أنت أحب إلي من نفسي. قال: الآن يا عمر. قال: الآن يا عمر. فإذا أحب المسلم نبيه محمد صلى الله عليه وسلم حتى من نفسه، لكم أن تتصوروا هذا الرجل كيف سيكون اتباعه لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إنه لن يترك شاردة ولا واردة حتى يقتدي بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. والأمثلة كثيرة، والمواقف من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم عظيمة، لا يمكن في هذه المحاضرة أن نأتي عليها ولا شيء منها، ولا شيء حتى عشرها، ولكن أردنا أن نبين موقف ذاك الجيل الفريد في تعاملهم مع نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم. وإني لأرى ولله الحمد وجوها مقبلة على الاقتداء بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولعلنا نذكر طرفا من ذلك بعد قليل. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Perhatikan firman Allah subhanahu wa ta'ala yang artinya, sungguh telah ada untuk kalian pada diri Rasulullah qudwah atau uswah yang nyata, uswah yang terbaik bagi orang-orang yang mengharapkan Allah dan kemenangan di hari akhir. Perhatikan ayat ini. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh suri tauladan yang sempurna, yang berhak untuk diikuti. Dan ingat kembali, siapa yang mengabarkan perihal ini? Dan siapa yang memerintahkan untuk kita mengikutinya? Yang mengabarkan, dia adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia memerintahkan untuk kita mengikutinya. Maka siapapun yang memiliki keimanan kepada Allah, maka sungguh dia akan senantiasa bergegas untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perhatikan pula firman Allah yang lainnya. Katakan Muhammad, sekiranya kalian benar-benar mencintai Allah, maka hendaknya kalian mengikuti aku.
maka niscaya Allah akan mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Sungguh Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Suatu saat Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun berkata kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, sungguh engkau adalah sosok yang aku cintai melebihi akan segala sesuatu kecuali atas diriku." Mendengarkan demikian, apa kata beliau? "Tidak, wahai Umar, tidaklah seseorang beriman hingga menjadikan tentunya aku lebih dicintai daripada segala-galanya, melebihi daripada dirinya." Maka mendengarkan seperti ini, beliau pun mengatakan, "Sungguh engkau lebih aku cintai daripada segalanya, bahkan melebihi daripada aku." Baru saat itu menyatakan, atau Umar berkata, atau Rasulullah berkata, "Sekarang wahai Umar, benar apa yang kamu ucapkan." Perhatikan di sini dan bayangkan bagaimana ketika muncul sesosok yang benar-benar jujur dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, plus dia mencintai Nabi lebih daripada mencintai dirinya sendiri, tidak akan bisa terbayangkan bagaimana gambar kehidupan daripada orang-orang yang mencintai Nabi melebihi daripada dirinya. Umat yang bergegas untuk meniru dan mencontoh, mengikuti dan setia kepadanya. Dan contoh-contoh seperti ini sangatlah banyak. Apa yang terjadi di kalangan para sahabat dan para salaf, bagaimana biografi kehidupan mereka merupakan menggambarkan kehidupan orang-orang yang menjadikan Nabi lebih mereka cintai daripada diri mereka sendiri. Yang terpenting dari sini adalah bagaimana kita bisa memahami kedua yang sempurna juga dari generasi yang mulia, yang juga merupakan contoh bagi kita dalam bagaimana mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tempat ini, di majelis ini, saya sedemikian bahagia melihat saudaraku-saudaraku di sini yang semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang bahagia dengan sunnah dan mulia dengan sunnah. أيها الأفاضل، إن من أعظم ما يعين على حسن اتباع النبي صلى الله عليه وسلم والثبات على ذلك دعاء الله تبارك وتعالى بالهداية له. فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم. وصراط الله المستقيم وما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأتباعه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فالمسلم أيها الإخوة يدعو الله ويصدق مع ربه ويخلص لله الدعاء في أن يجعله ممن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. فإن العبد إذا لم يعن من ربه فهو مخذول. فإذا صدق العبد مع ربه وعرف الله تبارك وتعالى منه الصدق والرغبة في الاتباع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ثبته الله. يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة بالقول
فالله تبارك وتعالى هو الذي يثبت عباده، لكن العبد يحتاج إلى الدعاء والإلحاح في الدعاء، فما كل ما يريده الإنسان يصل إليه، كما ذكر ذلك ابن القيم رحمه الله في بعض كتبه، أنه يقول: كم مريد للخير لا يبلغه، كم مريد للخير لا يبلغه، لكن إذا دعا الإنسان ربه وتذلل بين يديه وأنه يريد أن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم أعين على ذلك وفتحت له أبواب الاتباع. ومما يعين على الاستقامة على السنة وحسن الاتباع مجالسة الصالحين، أهل السنة والجماعة، أهل الأثر، أهل اتباع السلف الصالح، لأنهم يذكرونك بالله ويذكرونك برسول الله صلى الله عليه وسلم. لا تسمع منهم إلا أنفاس النبي صلى الله عليه وسلم وأحاديثه، تسمع منهم أن النبي صلى الله عليه وسلم فعل كذا وقال كذا وكان من هديه كذا، فتعيش الجو النبوي كما كان. والعكس بالعكس، فإن مجالسة أهل البدع والحوادث في الدين يضيع ذلك، إن أضعفه وإلا أضاعه. ولذلك كان سلفنا الصالح ينهى أشد النهي عن مجالسة أهل البدع والحوادث، بل أن بعضهم كان يقال له: اسمع مني آية، قال: ولا كلمة، وربما وضع إصبعيه في أذنيه حتى لا يسمع منه كلمة واحدة، مفاصلة لأهل البدع. لأن المسلم كلما قرب من أهل البدع بعد من السنة، وكما قيل: ما ظهرت بدعة إلا أخفيت سنة، وما أميتت بدعة إلا ظهرت سنة. فالجلوس مع أهل الحديث الذين يوقرون النبي صلى الله عليه وسلم في كل أمورهم وفي كل شأن من شؤونهم يعين على الثبات على السنة. نعم. Kemudian beliau mengingatkan di antara perkara yang akan membantu kita untuk tegar di atas as-sunnah adalah senantiasa memohon kepada Allah, meminta petunjuknya. Dan inilah yang kita baca di dalam surat Al-Fatihah, yang artinya: berikanlah petunjuk kepada kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus merupakan jalan yang telah ditempuh oleh para nabi, oleh orang-orang yang jujur, as-siddiqin, oleh para syuhada, dan orang-orang yang saleh pendahulu kita. Seorang muslim yang harus dia ingat untuk mampu istiqamah di atas as-sunnah ini adalah senantiasa berdoa kepada Allah dan jujur di dalam permohonannya kepada Allah bahwa dia benar-benar ingin istiqamah di atas as-sunnah, dan mengikhlaskan apa yang dilakukannya, mengikhlaskan akan upaya yang dia lakukan
untuk setia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwa tatkala seorang hamba yang tidak mendapatkan pertolongan Allah, niscaya dia akan menjadi pecundang di dalam kehidupan ini. Tapi ketika dia mendapatkan bantuan dari Allah, maka sungguh dia akan mendapatkan kemudahan. Dan orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, meminta untuk istiqamah, meminta untuk sanggup istiqamah di atas as-sunnah, maka janji Allah adalah Allah akan menegarkan dia di dunia dan bahkan di akhirat kelak. Oleh sebab itu seorang hamba sangat membutuhkan untuk senantiasa memperbanyak permohonan kepada Allah agar di kehidupan ini, di masa yang seperti ini, dia mampu untuk tegar di atas sunnah. Ingatlah, orang yang menginginkan sesuatu, maka sungguh dia akan berupaya. Dan saat dia berupaya dengan jujur, dia akan sampai kepada tujuannya. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang artinya bahwasanya Allah kelak akan menegarkan orang-orang yang beriman dengan ucapan yang kokoh di kehidupan dunia dan di kehidupan akhirat kelak. Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala mengingatkan kepada kita dengan perkataannya, betapa banyak orang yang menginginkan kebaikan tetapi dia tidak mendapatkan. Kenapa demikian? Karena tidak ada kejujuran untuk benar-benar bisa istiqamah di atas as-sunnah. Sekiranya dia jujur, maka sungguh dia akan dibantu. Kata Imam Ibnul Qayyim, ketika dia jujur, maka niscaya dia akan dibantu dan akan dibukakan baginya pintu untuk ittiba' kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya yang akan membantu kita untuk istiqamah di atas sunnah adalah senantiasa kita mendatangi dan bermajlis dengan orang-orang saleh, ahlus sunnah, orang-orang yang senantiasa komitmen untuk hidup di atas agama Allah Subhanahu wa ta'ala dengan benar. Mereka adalah ahlul hadis yang senantiasa mengingatkan orang-orang yang di sekitarnya, mengingatkan perihal agama Allah, mengingatkan akan hak yang harus kita tunaikan untuk Allah, mengingatkan akan sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengingatkan apa yang harus dilakukannya, mengingatkan apa yang harus ditinggalkannya. Sungguh bahagia bermajlis dengan mereka. Lain halnya ketika seseorang dia bermajlis dan duduk dengan orang-orang ahlul bid'ah, yang ada tentunya mereka hanya akan menjauhkan dari kebenaran agama. Tidaklah kita dengarkan dengan jujur dari mereka untuk benar-benar kita mengikuti apa yang benar-benar diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, orang yang duduk dengan orang-orang yang saleh, tatkala kita duduk dengan orang-orang yang saleh, maka akan nyata dalam kehidupan kita sesuatu yang sangat membekas dari kebaikan-kebaikan yang akan kita rasakan.
Seakan-akan kehidupan kita adalah kehidupan di masa Nabi. Dari sisi adanya orang yang jujur mengingatkan kita untuk mengikuti Nabi di semua permasalahan kehidupan. Sebaliknya pula, ketika kita duduk dengan ahlul bid'ah, maka pada hakikatnya kita telah menyia-nyiakan kehidupan kita dan menyia-nyiakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga menyia-nyiakan kehidupan kita. Oleh sebab itu, para salaf mereka senantiasa mengingatkan kita untuk menjauh dari orang-orang ahlul bid'ah. Bahkan di antara mereka untuk mendengarkan satu ayat yang mereka baca, mereka pun tidak mau dalam keadaan ayat yang dibacakan, karena mereka mengkhawatirkan akan muncul sesuatu atau penafsiran yang akan menyesatkan. Bahkan mereka ada kalanya meletakkan tangan mereka di telinga mereka agar tidak mendengarkan ucapan-ucapan ahlul bid'ah. Kenapa demikian? Upaya agar mampu untuk istiqamah di atas kemurnian agama. Oleh sebab itu, di setiap kali seseorang mendekat kepada kebaikan, maka kebaikan itu akan mewarnai. Dan di setiap kali dia mendekat kepada kejelekan, maka kejelekan itu akan mewarnai. Ingat, ketika hidup perkara bid'ah, maka sungguh akan menghilang sunnah ini di kehidupan kita. Tapi ketika sunnah hidup, maka akan tenggelam bid'ah. Oleh sebab itu, seorang muslim hendaknya dia berupaya untuk mendekati orang-orang yang saleh, para ahlul hadis, yang mereka senantiasa memperhatikan kehidupan mereka untuk mensesuaikan, menselaraskan dengan apa yang telah dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di semua urusan kehidupan mereka. ولعل في نهاية هذا اللقاء أذكر شيئا مما يعين على الاستقامة على السنة بعد توفيق الله تبارك وتعالى بكلمات يسيرات، وأختم بقصة تعتبر منهجا تطبيقيا لما نحن فيه في أهمية الاستقامة على السنة. ومما يعين على الاستقامة على السنة بعد الله وهدايته تدارس السنة فيما بيننا، حفظا للأحاديث وشرحا لها وتطبيقا لها. ومما يعين الدعوة إلى هذه السنة عن طريق بث الأحاديث بين الناس وجعلها نبراسا يقتدى به بين الخاصة والعامة. ومما يعين تنشئة الأطفال منذ الصغر على تعظيم النبي محمد صلى الله عليه وسلم في نفوسهم تعظيما شرعيا لا غلو فيه، فيعظم النبي صلى الله عليه وسلم أنه عبد الله ورسوله. ومن هذا المنطلق ينشأ الجيل حتى لا يغلو في حق النبي صلى الله عليه وسلم. ومما يعين كذلك على الاستقامة على السنة تعريف الناس بالسنة وتعريف الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم من خلال الأحاديث الصحيحة التي تبين شأن السنة، وعقد المحاضرات والندوات التي تبين هذا الجانب العظيم، وهو
أهمية الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن الإنسان إذا دعا إلى شيء كان هو أول المستفيدين من دعوته. ولذلك يروى عن الإمام أحمد أو غيره أنه قال: إذا تعلمت سنة فاعمل بها ولو مرة، فتكون من أهلها وتثبت معك. ومما يعين على الاستقامة على السنة الدفاع عنها وبيان صحيحها من سقيمها، وبيان ما يثبت عن النبي مما لا يثبت عنه، فإن هذا مما يعين بعد الله على الاستقامة على السنة. والحاصل مما سبق أن بالعلم والفقه فيه يكون الإنسان قد ثبت على السنة واستقام عليها. وإذا فقد العلم بالسنة فعن أي شيء يدافع، وأي شيء يزرعه في نفسه أو في نفوس الناس، وكما قيل: فاقد الشيء لا يعطيه. ولذلك وجب علينا أن نتفقه في هذه السنة لنزداد ثباتا عليها. فإن الرب تبارك وتعالى عندما ذكر العلماء ذكر أنهم أشد خشية لله من غيرهم، كما قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فكانوا أشد خشية لأنهم أعلم بالله تبارك وتعالى من غيرهم. وهذه هي النتيجة الصحيحة الذي يطبق ما عمل فيستقيم على هذا الأمر. وأما التطبيق العملي للثبات على السنة والاستقامة عليها، وهو أثر من آثار العلم. عندما يكون العبد المسلم عنده علم بالسنة تكون حجته عظيمة وكبيرة. ولذلك ورد عن السلف الصالح أنهم قالوا: حاجوا أهل البدع بالسنن، حاجوا أهل البدع بالسنن، أو كما روي عنه. في زمن المأمون وهو خليفة من خلفاء المسلمين ظهر القول بخلق القرآن. ومن عقيدة أهل السنة والجماعة أن القرآن كلام الله المنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بألفاظه، فهو منزل وليس مخلوق. وكلام الله صفة من صفاته سبحانه وتعالى، والآيات في ذلك كثيرة، ليس هذا محل لذكرها أو التوسع فيها. فلما جاء عهد المأمون تسلط عليه أناس من المعتزلة الذين يقولون أن القرآن مخلوق، خلق من خلق الله وليس صفة من صفاته، وهذا باطل. وحصلت فتنة عظيمة جدا جدا للمسلمين. وكان إمام هذه إمام ضلالة وليس إمام خير، إمام ضلالة، رجل يقال له بشر المريسي، وكان يحث الناس على ذلك، وربما أجبر الناس على هذه العقيدة. وثبت لها الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، وأوذي في ذلك إيذاء شديدا. وكان مما حصل في تلك الأيام
أنه أتي بعالم من علماء المسلمين يقال له عبد العزيز الكناني، وكان من أهل السنة والجماعة، ألهمه الله وثبته الله في من ثبت، لكنه كان عالما بالسنة أيما علم، وكان يختصر الكلام اختصارا، وكانت حجته واضحة. فأتي بهذا الرجل أمام المأمون وبحضرة بشر المريسي، وكانوا دائما يمتحنون العلماء في هذه المسألة، إن وافقهم تركوه، وإن خالفهم سجنوه وقطعوا عنه الأرزاق. فسأله سؤال، قال له، أي سأل عبد العزيز الكناني، سأل هذا البدعي بشر المريسي بحضرة المأمون، قال: هذا القول الذي تقولونه أعلمه رسول الله أم جهله رسول الله؟ سؤال واحد. فقال متعجلا بشر المريسي البدعي: نعم، علمها رسول الله. فقال: علي بالدليل من سنة النبي محمد أنه قالها. فأخذ الرجل فقال: أقلني من هذا السؤال واسألني مرة أخرى. قال: أعد علي السؤال. فأعاد عليه السؤال: أعلمها رسول الله أم جهلها رسول الله؟ فأجاب البدعي هذا بقوله: لم يعلمها رسول الله. فقال: ما شاء الله، ما شاءها الله، جهلها رسول الله وعلمها بشر المريسي، منكرا أي إنكار عليه، إذ كيف يأتي بشيء لم يعلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلمها هذا الرجل؟ فافتضح أمره وبان شره، وظهرت السنة، وأخمد الله بدعته في ذاك المجلس، حتى أن المأموم عندما دخل خلف ستاره ومد رجليه أصبح يقلب هذا الكلام: جهلها رسول الله وعلمها ابن أبي دؤاد. ابن أبي دؤاد، ليس بشر المريسي. نعم. ابن أبي دؤاد. نعم. علمها ابن أبي دؤاد وجهلها رسول الله، لا يصلح هذا. وهذا تطبيق عملي أيها الإخوة في أن صاحب السنة هو صاحب الحجة، وأن صاحب البدعة مخذول من عند ربه. أسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المعذرة يا شيخ. نعم، صلح إن شاء الله. ابن أبي دؤاد. Nah, pada penutup di pertemuan kali ini, kami akan mengingatkan kembali tentang perkara-perkara yang akan membantu kita tegar di atas sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara perkara yang akan membantu kita tentunya setelah petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala adalah upaya yang nyata dari kita untuk senantiasa mengkaji bersama sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengkajinya, menghafalkannya, memahami makna-maknanya, dan kemudian mengamalkannya di dalam kehidupan ini.
serta diikuti dengan mendakwahkan, menyebarkan apa yang telah kita ketahui dari as-sunnah yang agung ini. Berikutnya yang juga harus selalu kita perhatikan adalah upaya kita untuk menyebarkan as-sunnah ini di tengah-tengah umat manusia dengan beragam cara. Kemudian juga untuk terwujudkannya generasi ini, generasi yang kokoh, adalah pula dengan menjaga generasi kecil kita, anak-anak kita, menjaga mereka dengan menanamkan sikap kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang benar, menanamkan sikap mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diajarkan di dalam agama kita, dengan tanpa melampaui batas. Ketahuilah, terdidiknya generasi ini dengan as-sunnah sungguh kelak akan melahirkan generasi yang mulia. Kemudian berikutnya yang akan membantu untuk kita istiqamah di atas sunnah adalah upaya yang nyata dengan tanpa henti mengenalkan kepada umat manusia akan as-sunnah dan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan siapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita perkenalkan as-sunnah, kita perkenalkan Nabi tentunya melalui hadis Nabi yang sahih, juga dengan beragam cara. Apakah dengan kajian-kajian atau dengan menyebarkan dengan cara-cara yang lainnya. Maka sungguh ketika kita memiliki perhatian yang seperti ini, maka ini juga akan membantu kita tegar di atas as-sunnah. Dia berdoa, dia berupaya, dan dia berupaya untuk menebarkan as-sunnah ini di tengah-tengah umat manusia. Kemudian juga sikap komitmen yang juga harus senantiasa kita jaga, yaitu sekali kita belajar akan sebuah kebenaran, maka bergegaslah untuk mengamalkan itu, mengamalkan as-sunnah yang telah kita ketahui. Bergegas, belum kiranya kita hanya mampu sekali untuk melakukannya. Yang terpenting bagi kita adalah upaya dengan jujur mengetahui as-sunnah, dan kita berupaya untuk menjadi orang-orang yang juga jujur dalam mengamalkan as-sunnah ini. Kemudian juga di antara perkara yang akan membantu untuk kita istiqamah di atas as-sunnah adalah menyebarkan akan sabda-sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, periwayatan-periwayatan yang sahihah, sehingga umat terjaga dari sesuatu yang bukan bagian daripada agama. Kita ajarkan kepada mereka perihal keutamaan ilmu yang benar-benar ilmu, yaitu apa yang Allah firmankan dan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini juga akan membantu kita untuk tegar di atas as-sunnah. Ringkasnya, orang yang semakin berilmu dengan ilmu agama dan memahami ilmu agama, maka sungguh ini akan sangat membantu dia untuk istiqamah di atas as-sunnah. Tapi tatkala dia tidak memahami ilmu agama,
tidak ada kejujuran untuk selalu belajar ilmu agama, maka di kehidupan ini bagaimana mungkin kita bisa membela Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dan bagaimana pula kita mampu untuk menanamkan ajaran Nabi di umat ini kalau kita tidak memahami ilmu agama secara benar? Ingatkah kita bahwa orang yang tidak memiliki sesuatu tidak bisa memberi? Oleh sebab itu, kita bersemangat untuk mengkaji dan mempelajari as-sunnah. Semakin berilmu kita dengan as-sunnah, maka sungguh kita akan semakin takut kepada Allah, karena kita akan semakin mengenali Allah. Dan bukankah itu yang Allah firmankan dalam Al-Quran, yang artinya hanyalah orang-orang yang takut kepada Allah adalah para ulama. Kenapa para ulama dikatakan orang yang takut kepada Allah? Karena mereka adalah umat yang paling mengenali Allah dengan ilmu yang mereka pelajari. Mereka lebih mengetahui daripada yang lainnya. Mereka mengetahui agama yang turun dari Allah. Bagaimana mungkin mereka tidak takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Sehingga mereka pun berupaya untuk istiqamah di atas agama ini. Dan juga yang harus kita perhatikan di dalam kehidupan ini, bahwa upaya kita untuk menghidupkan sunnah itu akan memiliki efek yang sangat nyata dan sangat besar di dalam kehidupan kita. Kebahagiaan dan kemuliaan. Dan bahkan kalau kita melihat lembaran kehidupan para salaf, bagaimana komitmen mereka untuk hidup di atas as-sunnah, tatkala mereka harus berhadapan dengan ahlul bid'ah, maka mereka senantiasa hanya menyampaikan argumen dari apa yang ada dalam agama. Argumen mereka adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena inilah agama. Di masa Ma'mun, seorang khalifah di kala itu, muncul sebuah fitnah yang besar. Fitnah perihal munculnya perkataan bahwasanya Al-Quran adalah makhluk. Adapun aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini Al-Quran adalah kalamullah, firman-firman Allah yang turun daripada Allah. Dan kalamullah, firman-firman Allah ini merupakan sifat dari sifat-sifat Allah. Akan tetapi kala itu orang-orang Mu'tazilah berhasil mewarnai pemikiran Ma'mun dan orang-orang yang ada di sekitarnya di kala itu, dan fitnah pun demikian kuat dan cobaan bagi ahlu sunnah demikian berat. Ancaman dan pemboikotan bagi orang yang tidak menyatakan dan mengikuti pemikiran yang ada. Inilah doktrin yang hakikatnya kekufuran, karena menyatakan Al-Quran adalah makhluk. Tapi perhatikan bagaimana Allah tegarkan para ulama. Kita mengingat Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala dalam memperjuangkan bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah. Bagaimana tidak hanya diintimidasi, bahkan beliau disiksa, dipenjara. Cobaannya demikian berat untuk mempertahankan kemuliaan as-sunnah dari sebuah keyakinan bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah. Suatu saat dibawalah salah seorang ulama yang sangat pakar dalam ilmu hadis, seorang ulama yang benar-benar mengetahui ilmu agama,
yang bernama Abdul Aziz Al-Kinani rahimahullah ta'ala. Dia adalah orang yang sangat memahami akan kedudukan as-sunnah dan kemenangan ketika orang itu komitmen untuk hanya mencukupkan dengan berdalilkan apa yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dihadirkan di hadapan Abdul Aziz Al-Kinani ini salah seorang yang dianggap cendekiawan, yang sangat dikagumi, yang mewarnai pemikiran Ma'mun dan orang yang ada di sekitarnya, Ibnu Abi Duad, yang mana orang ini dianggap adalah seorang intelektual cendekiawan Mu'tazilah yang akan sanggup untuk meredupkan hujjah yang dimiliki oleh Abdul Aziz Al-Kinani kala itu. Maka perhatikan bagaimana sebuah dialog dengan jawaban yang sangat sederhana. Tentunya ketika dihadapkan Ibnu Abi Duad, Ma'mun beranggapan dia akan sanggup mematahkan argumen daripada ulama ini. Maka ditanyalah Ibnu Abi Duad, wahai Ibnu Abi Duad, perihal apa yang kamu anggap dan kamu yakini bahwasanya Al-Quran, kamu menyatakan Al-Quran itu adalah makhluk, apakah perkara ini merupakan perkara yang telah diketahui oleh Nabi? Artinya apakah perihal Al-Quran ini makhluk merupakan ilmu yang telah diketahui oleh Nabi? Kata Ibnu Duad, iya, ini merupakan perkara yang diketahui oleh Nabi. Maka dengan serta merta beliau menyatakan, yaitu Abdul Aziz Al-Kinani menyatakan, sebutkan dalilnya di mana Nabi menyatakan seperti ini. Terbungkam dia karena memang tidak ada sabda Nabi yang seperti ini. Maka dengan logikanya kemudian dia bertanya, tolong ulangi pertanyaan kamu. Ulangi pertanyaan kamu. Dengan dalih tentunya ketika dia mengulangi, dia akan jawab dengan kebalikannya. Kalau tadi dia menyatakan iya, maka dia mengulangi atau meminta untuk diulangi pertanyaannya. Maka kembali belum mengulangi pertanyaannya, apakah yang kamu anggap bahwasanya Al-Quran itu makhluk merupakan perihal yang telah diketahui oleh Nabi? Kata Ibnu Duad, tidak, belum. Maka kata Abdul Aziz Al-Kinani, Maha Suci Allah, bagaimana mungkin perihal keyakinan seperti ini menjadi perkara yang Nabi jahil tidak mengetahuinya? Bagaimana mungkin perkara yang sebesar ini tidak diketahui oleh Nabi, tapi kamu bisa mengetahuinya, kamu bisa berilmu dengannya? Maka kembali terbungkam Ibnu Abi Duad, tidak bisa menjawab, menyanggah apa yang dikatakan oleh Abdul Aziz Al-Kinani. Sederhana di dalam berhujjah, bentuk komitmen untuk mencukupkan dengan apa yang telah disabdakan, dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah di dalam kehidupan yang hakikatnya sahibus sunnah, orang yang komitmen dengan sunnah, mereka akan memiliki hujjah yang kuat. Dan sahibul bid'ah, para pelaku bid'ah, hakikatnya mereka adalah para pecundang yang tidak memiliki dalil di dalam beragama. Demikian yang bisa kita sampaikan di pertemuan kali ini. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan petunjuk kepada kita. Dan dari saya pribadi, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan petunjuknya kepada kita semuanya. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.